Kita melanjutkan perjalanan cari burung, guys. Cari burung. Kalau burung-burung itu sarangnya kayak di sini. Dan di sini lumayan banyak burung. Dan juga yang pemirsa, ada sarang burung tuh, sarang burung, dan itu induknya nyawara. Kita lihat dulu, guys. Ada, guys, ada itu, ada, boy. Kita lihat dulu, kita ambil. Ini, boy, burung. Wah, burung apa ini namanya ya? Dan itu satu lagi, kayaknya dua ini. Ini satu lagi. Bagus kan? Burung apa ini ya? Aduh, simpan lagi. Oke, tuh. Oke, terima kasih. Ikuti saja channel Sumas Diajoran kalau nggak mau ketinggalan video selanjutnya. Jangan lupa komen, like, subscribe, dan nyalakan loncengnya. Oke, terima kasih.